Qırım akimiyeti Aqmescit rayonınıñ Bulğanaq köyünde investorlarnıñ paralarına çöplükniñ ğayrıdan işletilmesi boyunca zavod qurmağa teklif ete. Qırım kommunal hocalıq nazirligi anda Aqmescit rayonı ve şeeri, bunen beraber Bağçasaray rayonından kommunal qalımtılarnı ketirmege niyetlene. Bulğanaq sakinleri köyde böyle zavodnıñ qurulması aqqında haberni menfiy qabul etti. Yerli eali emin, zavod çalışqanınen köy çöplükke dalacaq. Bunen beraber, zavod neticesinde köyde yaramay qoqunen beraber bir sıra zararlı böcek, sıçan ve sıçavular çoqlaşacaq. Öz itirazını bildirmek içün insanlar medeniyet evinde toplaştı. Люди, которые живут здесь, они прекрасно понимают объемы мусора, которые будут сюда свозиться, и прекрасно понимают, что мусор начнет свозиться гораздо ранее, чем его начнут перерабатывать. Вот, поэтому они, естественно, против. У всех дети, у всех знакомые, родственники, и все прекрасно понимают, что все это окончится, ну, плачевно. Люди не могут понять, почему на территории, где довольно серьезная плотность жителей, должен располагаться такой завод. Категорически против. Потому что здесь зона, море, Севастополь, это самое, и Саки рядом. Здесь не место этому заводу. И люди отдыхают, и трасса рядом, короче, все тут, экологии тут вообще. Мы против категорически. Не то, что я, все люди. Нельзя здесь делать. Люди возмущены, люди обеспокоены, потому что в наше время, как проблемы у многих со здоровьем, мы все живем в такой зоне, мы находимся недалеко от курортной зоны, потом здесь у нас сельскохозяйственные угодья. Мы обо всем, конечно, об этом думаем, думаем о нашем будущем. И мы, конечно, все категорически против. Zavod qurucılığı Bulğanaq ve Cavcürek, şimdi ise Ravnopolye köyler sıñırında belgilendi. Yanında diger Lekarственная, Табачная, Вилина, Береговой ve Nikolaevka köyleri yerleşe. Deñizge qadar 10 kilometr. Bu yerlerde ise daima yeller ola. Bu ise şunı tasdıqlay ki, çöplük bütün etrafnı bulaştıracaq. Bundan da ğayrı çöplük topraq ve yerastı suvlarını zararlatacaq. İnsanlarnıñ bildirgenlerine köre, çöplükniñ ğayrıdan işletilüvi boyunca zavodnıñ qurulması ekologik felâketke ketirecek. Учитывая, что у нас очень мало воды в совхозе, учитывая, что курортная зона, у нас 10 километров рядом море и густонаселенный район, села буквально в 2 километрах друг от друга, все жители села, мы очень резко относимся негативно к строительству этих заводов. Хотя, конечно, с мусором надо бороться, но не на нашей территории. Я против, конечно, этого. Зачем это нужно местным жителям, кто это? Дети растут, чем они будут в дальнейшем будут жить, что они будут дышать в дальнейшем такой. Скажут, там хороший-хороший завод. Ну и какой завод будет это? Bulğanaq köy memuriyetiniñ yolbaşçısı İgor Grigoryev qayd etkenine köre, bu kibi zavodnıñ qurulması Qırımnıñ sanitar temizlenüvi boyunca general planğa kire. Shema tasdıqlanılğan soñ Qırımda çöplük qalımtıları boyunca mahsus programma işlep çıqarılması közde tutula. Zavod ise bu programmağa kire. Bundan da ğayrı Grigoryev ileride zavodnıñ qurulması boyunca eali ile daa mahsus toplaşuvlar keçirilecegini bildirdi. Я понимаю это так, что без нашей, скажем так, какой-то воли и нашего согласия, да, в отношении того, чтобы здесь строить завод, вот эта схема санитарной очистки и стройка этого завода, она, в общем-то, не пройдет мимо вас. Grigoryev insanlarnı tınçlandırmağa tırıştı. Onıñ bildirgenine köre, Bulğanaqtaki çöplükniñ ğayrıdan işletilüvi boyunca zavod qurulması daa muzakere etile. Ve soñki qarar cemaatnen toplaşuv ötkerilgen soñ alınacaq. Lâkin buña baqmadan eali soñ keç olacaq dep saqına. Я не могу это, понимаете, представить, вот, что может быть такое. Что такое село? Мы дышали свежим воздухом. Представить, что как машины будут вот ходить туда-сюда, это если бы что-то откуда-то с одного места, а то с нескольких регионов, значит, и будут нам вот тут везде по трассе ездить, по трассе, по улицам, значит, и мы будем вот это задыхаться. Не Köy sakinleriniñ aytqanına köre, kelecekte Bulğanaqta çöplükniñ ğayrıdan işletilüvi boyunca zavod qurulacağı aqqında haber peyda olğan soñ, köyde ev ve topraq damartalarını satın almağa red eteler. А вот этот пробный шар, это для нас был он страшный. Вот я, например, хочу продать дом, сколько у меня уже был покупатель, и вот сейчас, когда узнали по телевидению, что здесь будет строиться мусор, мусорный завод, не просто мусорный завод, а гигант на два района, это вообще ужас. Значит, все, они сказали, нам такой дом не нужен. Neticede köy ealisi Qırım ükümetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov, Devlet şura reisi Vladimir Konstantinov ve Rusiye prezidenti Vladimir Putinge muracaat etmege niyetlene. İnsanlar Qırımda çöplükniñ ğayrıdan işletilmesi imkânsız olğanını bildirecek ola, çünki çoqusı istisal qalımtaları ta on yıl evelsi eskirdi. Bundan sebep, bugünki künde çalışqan 27 kommunal şirketler Rusiye reyestrge qoşmağa mümkün degil. Bunen beraber, çöplükni tek büyük şeerlerde toplaylar, köylerde ise çöplükni esasen büyük çöplük obalarına taşlaylar. Bütün yarımadada ise bir dane zavod bile yoq, tek Saq şeerinde bir şirket çalışa. Qırım akimiyetiniñ fikirince ise, sanitar temizlenüvi boyunca general shemanıñ işletilüvi yarımadada vaziyetni kelecek beş yılğa deñiştirecek. Bu maqsadlarğa ise 10 milliard ruble zarur. Mütehassıslarnıñ tahminlerine köre ise, bir yılda Qırım 7 million kubometr qalımtılarnı ğayrıdan işletip olur.